Чӑваш Республикин Аслӑ Канашӗ йӗркеленнӗренпе кӑҫал 80 ҫул ҫитрӗ. 1938 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 26-мӗшӗнче парламентӑн пирвайхи пухӑвӗн пӗрремӗш сессийӗ иртнӗ. Унта 96 депутат хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче рабочисем, ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем тата чылай хисепе тивӗҫнӗ ҫынсем пулнӑ. Аслӑ Канаш историйӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ пирки Шупашкарта иртнӗ наукӑпа практика конференцийӗнче калаҫрӗҫ. Тӗрлӗ тапхӑрти депутатсем хутшӑнчӗҫ унта. Чӑваш Енӗн Аслӑ Канашӗн тӑххӑрмӗшпе вуннӑмӗш пухӑвӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ Александр Петров хӑй ӗҫленӗ вӑхӑта хумханса, ҫав вӑхӑтрах хавхаланса аса илчӗ. Пушӑ вӑхӑт пулманпа пӗрех ун чухне, терӗ вӑл. Чылай ҫул тивӗҫлӗ канура пулин те Патшалӑх Канашӗнче час-часах пулать. Ҫамрӑк депутатсене усӑллӑ сӗнӳ-канаш пама нихӑҫан та хирӗҫ мар вӑл. Сӑмах май, Александр Петровича паян Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орденпа чысларӗҫ. Куншӑн пухӑннисене тав туса республика аталанӑвӗнче кашнин тӳпи пысӑк пулнине палӑртрӗ вӑл. Кунта ӗнтӗ яланах чӗнеҫҫӗ мана. Кашни ҫулах тӗл пулатпӑр ӗнтӗ. Но депутатсен ларӑвне ӗнтӗ хутшӑнмастӑп. Мӗншӗн тесен пирӗн вӑхӑтра Верховный Советӑн депутачӗсем пӗтӗмпе 200 ҫын пулнӑ. Халь ӗнтӗ вӗсен йышӗ виҫӗ-тӑватӑ хут чакнӑ. Ираида Стекольщикова та хӑйӗн пурнӑҫне халӑх ыйтӑвӗсене татса парассипе ҫыхӑнтарнӑ. Куншӑн нихӑҫан та ӳкӗнмен. Эпӗ 5 ҫул хушши депутатсемпе тачӑ ҫыхӑнса ҫак ӗҫре ӗҫлесе пытӑм. Ку ӗҫ мана питӗ килӗшетчӗ. Ҫынсемпе тӗл пулаттӑмӑрччӗ, суйлавҫӑсемпе тӗл пулаттӑмӑрччӗ, тӗрлӗ ыйтусем пӑхса тухаттӑмӑрччӗ. Сессисенче, президиум ларӑвӗсенче депутатсем питӗ туслӑччӗ. Чӑваш Республикин Аслӑ Канашӗ 56 ҫул ӗҫленӗ. Ҫак тапхӑрта чылай лару, канашлу иртнӗ, ҫӗршер саккун кӑларнӑ. 1994 ҫултанпа вара унӑн ятне улӑштарнӑ. Вӑл Патшалӑх Канашӗ пулса тӑнӑ. Чӑваш Ен парламенчӗн ҫавра ҫулне халалланӑ конференцире республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та сӑмах илчӗ. Чи пӗлтерӗшли саккун шучӗ мар, чӑваш халӑхӗшӗн тӑрӑшни, терӗ вӑл. Ҫавӑнпа та малашне те пӗр-пӗринпе туслӑ та тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме ҫирӗп сывлӑх тата ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Мускавра ылтӑн кӗркунне курав ӗҫлеме пуҫларӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви йӗркелекен уява пур регионтан та пыраҫҫӗ. Унта пирӗн ентешсем те хутшӑнчӗҫ. Республикӑри министрсен кабинечӗн председателӗн ҫумӗ, ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ертсе пынипе ҫӗрпе ӗҫлекен 39 предприяти-организаци Мускавра хӑйсен таварӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Етӗрнери сӗт-ҫу пӗрлешӗвӗ, Вӑрнарти тата Шупашкарти аш-какай комбиначӗсем, Юрма агрохолдинг, Чӑваш ҫӑкӑр продукчӗ тата ытти пӗрлешӳ юбилейлӑ 20-мӗш куравра 73 номинацире хӑйсене тӗрӗслесе пӑхӗҫ. Унта пысӑк тухӑҫлӑ ҫимӗҫ туса илекенсене, ӑратлӑ выльӑхпа ӗҫлекенсене, ял хуҫалӑхне ҫӗнӗлӗх кӗртекенсене тата ыттисене те палӑртаҫҫӗ. Тӑватӑ куна пыракан куравра хуҫалӑхсем хальхи йышши техникӑпа, актне хӳтӗлеме май паракан препаратсемпе тата ытти ҫӗнӗлӗхпе паллашаҫҫӗ. Паллах, ӗҫлӗ килӗшӳсем тӑваҫҫӗ. Тӗп тӗллевсенчен пӗри ӗнтӗ вӑл кунта пӗтӗм ӗнер Дмитрий Анатольевич Медведев та каларӗ, пирӗн Дмитрий Николаевич Патрушев министр та палӑртса хӑварчӗ, ытти ҫӗршывсене нумайрах продукци сутасси. Кунта сутнипе кӑна мар, йӳн хакпа тӗрӗс сутас тесен хамӑр республикӑра ҫак продукцине тирпейлесе хатӗр продукци сутма тӑрӑшмалла ытти регионсене. Предприятисене сутнипе кӑна мар, тата ӗҫлесе илмелле. Ҫавӑнпа кунта чи кирли предприяти ертӳҫисем кӑна ӑнланаҫ. Ытти ҫӗршыври пирӗн продукцине илес текенсем тоже ӑнланаҫ. Пирӗн продукци экологи енӗпе таса, тӗрӗс ӳстернӗ. Ҫавӑнпа сӗре вот черет тӑрса пӑхаҫ, договорсем, контрактсем заключать тӑваҫ, ал пусаҫ. Курава хутшӑнакансем паян Уралхим корпораципе ҫыхӑну тытма калаҫса татӑлнӑ. Вӗсем пирӗн республикӑна йӳнӗ хакпа им-ҫам парса тӑрӗҫ. Ҫавӑн пекех Мускаври 41-мӗш чукун ҫул завочӗпе те килӗштерсе ӗҫлеме хут ҫине алӑ пуснӑ. Кунта хӑмла типӗтекен комплекссем кӑларма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Шупашкарти Элкер урамӗнчи 18-мӗш ҫуртра паян ир пуҫласа каҫченех ӗҫ вӗресе тӑрать. Аптека, ателье, ломбард мӗн кӑна пулман пуль халиччен ку вырӑнта. Малашне вара кунта ҫынсен кулленхи ыйтӑвӗсене татса паракан центр пулӗ. Ҫӗнӗ ҫулччен нумай функциллӗ пулӑшу паракан центр уҫӑлмалла. Строительство ӗҫӗсем мӗнлерех пынипе Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ хӑй вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Тумалли вара пур-ха. Шалтан та тултан тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫанталӑк шӑнтиччен чӳречесем лартса ӑшӑ тытӑмне йӗркелемелле. палӑртрӗ Алексей Ладыков. Ирхи 8 сехетрен пуҫласа каҫхи 8-ччен иккӗмӗш хутра вырнаҫнӑ центр 4000 ҫынна йышӑнма пултарӗ. Ку вара тӗп хулан ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнче пурӑнакансен пурнӑҫне самай ҫӑмӑллатма пулӑшӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Шупашкарӑн кӑнтӑр хӗвеланӑҫ енче пурӑнакансемпе те тӗл пулчӗ. Юлашки ҫулсенче ачасем чылай ҫуралнӑран хӑш-пӗр шкулсенче икӗ сменӑпа вӗрентеҫҫӗ. Ку никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. 61 шкулта калӑпӑр 1750 ача пӗлӳ илет. Ҫурчӗ вара 850 вырӑнлӑх кӑна. Ҫавӑнпа та Социализм урамӗнчи 17-мӗш А ҫуртра, унччен каҫхи шкул пулнӑскерте, тӗпрен ҫӗнетсе хушма вӗрентӳ корпусӗ уҫма йышӑннӑ. Ҫурчӗ кивӗ, фундаментсене тӗрӗсленӗ чиперех, ҫурӑксем-мӗнсем ҫуккӑ. Ылмаштаратпӑр веҫех крышӑна, веҫех ылмаштаратпӑр вӗри шыв килмелли пӑрӑхсене, сивӗ шыв килмелли пӑрӑхсене, электрика перегородкӑсене разбирать тӑватпӑр. Паянхи кун тӗлне перегородкӑсене веҫех разбирать тунӑ, урайсене ылмаштаратпӑр, урайсене тоже киввисене веҫех ватнӑ, илсе свалкӑна сдавать тунӑ. Халь крышӑна вататпӑр, ун валли материалсем килчӗҫ, входсене ылмаштаратпӑр, центральный входа уже туса пӗтеретпӗр почти. Палӑртнине ҫитес ҫулхи ҫу уйӑхӗнче туса пӗтермелле. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче аслӑ классенче вӗренекенсем парта хушшине ларӗҫ. Шкулта пӗлӳ илекенсене пур енлӗн аталанма мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пулӗ. Ҫапла республика тата хула бюджетӗнчен пӗтӗмпе 88 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Алексей Ладыков иккӗмӗш сменӑпа вӗренекенсен ыйтӑвне хальлӗхе ҫакӑ тӗпрен татса памасть пулсан та ҫитес ҫулсенче пирӗнтен мӗн килнине пӗтӗмпех тӑвӑпӑр терӗ. Ҫӗнӗ хула сад тата Атӑл ҫыранӗнчи 3-мӗш микрорайонсенче шкулсем тусан черет кӑнтӑр-хӗвеланӑҫ районне те ҫитессе палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Хӑнасем валли ҫӑкӑр-тӑвар, юрӑ-кӗвӗ хатӗрленӗ. Ҫӗрпӳри хӗрарӑмсен сиплевпе юсав колонийӗнче пысӑк уяв. Кунта «Аврора» реабилитаци центрӗ уҫӑлчӗ. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Айӑпран тасалмалли пӗрремӗш центр Раҫҫейре 11 ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Йӗплӗ пралук хыҫӗнче ларакансене пулӑшу паракан фонд йӗркеленипе вӗсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Шучӗпе 18-мӗшӗ халӗ Ҫӗрпӳре ӗҫлеме пуҫларӗ. Хитре ҫивитти сарнӑ вырӑн, куҫа илӗртекен хӗрлӗ-сарӑ чечексем, апатланмалли хӑтлӑ пӳлӗм. Кунта йӑлтах килти пекех. Тӳрленмелли центрта ирӗке тухиччен ҫур ҫул юлнисем тата хӑйсене лайӑх енчен ҫеҫ кӑтартакансем лекме пултараҫҫӗ. Вӗсене нихӑшне те ӗҫрен хӑтармаҫҫӗ. Ыттисемпе пӗртанах япала ҫӗлеме ҫӳреҫҫӗ, колонири йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ. Чи пахи, центрта пурӑнакан пӗчченлӗхре малашлӑх пирки шухӑшлама, ирӗке тухсан мӗн ӗҫлессине палӑртма пултарни. Ҫитменнине вӗсемпе психологсем калаҫаҫҫӗ, вӗсене ирӗкри пурнӑҫа хатӗрлеҫҫӗ. Пирӗн тӗп тӗллев колонири ларнисене ирӗке тухма хатӗрлесе ҫак реабилитаци центрӗ вӗсене уйрӑмах пулӑшать. Килти пекех хӑйсене туйма пултараҫҫӗ. Вӗсемпе психолог ӗҫлет, 12 утӑм программа хатӗрленӗ вӗсене валли. Общежитире вӗсем 40 ҫын пурӑнаҫҫӗ. Кунта реабилитаци центрӗнче вӗсем 10 ҫын анчах. Реабилитаци центрӗсен витӗмӗ пысӑк пулмалла. Айӑпшӑн явап тыттарассине пурнӑҫлакан федераци службинче ӗҫлекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак тапхӑрта унта пурӑннӑ ҫынсем текех пӗрре те йӗркене пӑсман. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Елчӗк районӗнчи Турхан Кӗҫӗн Пӑла тӑрӑхӗнчи чи пӗчӗк ял шутланать. Апла пулин те хӑй вӑхӑтӗнче ун ҫинчен Чӗмпӗр таранах пӗлнӗ. Иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнче кун ҫути курнӑ пӗртӑван Якку Хӗветӗр тата Энтри Васильев Турхансем чапа кӑларнӑ ӑна. Нумаях пулмасть чӑваш профессиллӗ поэзийӗн никӗсне хываканӗсенчен пӗри, таврапӗлӳҫӗ тата педагог Андрей Турхан ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитрӗ. Аслӑ Пӑла ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ масар ҫинче яланлӑхах канлӗх тупнӑ вӑл. Шӑпах ҫак сӑваплӑ вырӑна пуҫтарӑнчӗҫ ҫыравҫӑ тӑванӗсем, ентешне сума сӑваканӗсем. Елчӗк тӑрӑхне килсе ҫитнӗ хӑнасем малалла ялти культура ҫуртне ҫул тытрӗҫ. Асаилӳсем кунта чылай пулчӗҫ. Уяв каҫӗнче Энтри Турхан ачисем те пулчӗҫ. Вероникӑпа Маргарита Елчӗк ен ентешлӗхӗн ертӳҫисенчен пӗри тата ывӑлӗ, чӑвашсен паллӑ журналисчӗ Евгений Турхан ҫыравҫӑ. Малашне ҫамрӑклах пӗчӗклех вӗсем пӗр япала юлчӗ. Юлташсем пуҫтараҫҫӗ те, вӑл юрлаҫ, пӗчӗккӗ пулнӑ, юрлаҫ «Славное море совершенно Байкал». Ҫав юрӑ совершенно «Славное море совершенно Байкал» мар, пуҫа кӗрсе тунӑ, аса кӗрсе тунӑ, и ҫавӑнта и кайран уже. Ҫынсене савӑк пулсан, эп ҫав славное море Байкал чӑвашла каланӑ. Эп ҫав еле тӗрӗ чӑвашла каланӑ. Сӑваплӑ тинӗс, сӑваплӑ Байкал, чаплӑ карапӑм пичке пулӑсен, эй, Барбузи, хумсене хӑвала, ҫул инҫе мар халь пуҫилен. Хӑй ӗмӗрне Энтри Турхан ытларах шкулта ӗҫлесе ирттернӗ. 1930-мӗш ҫулсенче вӑл Патӑрьелти педучилищӗре нимӗҫ чӗлхи вӗрентнӗ. Литература ӗҫне Хусанта пурӑннӑ ҫулсенче тытӑннӑ. Куҫару ӗҫне те тимленӗ вӑл. Боголюбовӑн «Спартак» ятлӑ историллӗ очеркне вырӑс халӑх юррисене куҫарнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш халӑх историйӗ ҫинчен те очерк хайланӑ. Тӑван лайӑх, тӑван лайӑх, тӑвана сутма юрамасть. Тӑван лайӑх, тӑван лайӑх, тӑвана пӑрахма юрамасть. Эпир пӗр-пӗрне сутман та, сутмастпӑр та, пӑрахман та, пӑрахмастпӑр та. Ҫапла пултӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Петр Сидоров, Олег Цыпленков. Юлашки ҫырав тӑрӑх Раҫҫейре 1 миллион та 500-е яхӑн чӑваш пурӑнать. 2002-мӗш ҫулхи тӗпчевпе танлаштарсан йыш самаях чакнӑ. Чӑвашла калаҫакансем те сахаллансах пыраҫҫӗ. Тӑван халӑх шӑпи унӑн малашлӑхӗ тӳремӗнех халӑх шучӗпе ҫыхӑннине шута илсе Тюмень тӑрӑхӗнчи чӑвашсен тӑван ассоциацийӗ пысӑк та пӗлтерӗшлӗ ӗҫ пуҫарнӑ. Уралпа Ҫӗпӗр тӑрӑхӗнчи чӑваш ялӗсене ҫитсе йӑхташӑмӑрсен юрри-ташшине, йӑли-йӗркине тата чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ ытти япаласене тупса палӑртасшӑн вӗсем. Кун пирки пулас ӑрусем валли кӗнекесем кӑларасшӑн, телекӑларӑмсем хатӗрлесшӗн. Вӗсен тӗллевӗ – чӑвашлӑха упрасси тата пирӗн халӑхӑн пуянлӑхне ҫитес ӑрусем валли сыхласа хӑварасси. 2002-мӗш, 2003-мӗш, 2006-мӗш ҫулта иртнӗ экспедицисем иртнӗ хыҫҫӑн эпир сборник кӑлартӑмӑр. Халӗ ӗнтӗ эпир фольклор, чӑваш фольклорне пухас тесе ятарласа тӗрлӗ районсене каятпӑр. Тюмень районне, Амутинка районне, Голышманово районне, Яркова, Анат Тавда районне. Ираида Маслова каланӑ тӑрӑх тӑван чӗлхене ҫухатса вырӑсланас туртӑм Тюмень тӑрӑхӗнче те сисӗнет. Ҫавӑнпа та чӑваш халӑх культурине, чӗлхине, искусствине тата йӑли-йӗркине упраса хӑварасси йӑхташӑмӑрсенчен те нумай килет тесе шутлать. Ҫак ӗҫ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ, Тюмень тӑрӑхӗнчи пуҫлӑхсем, ҫавӑн пекех Чӑваш наци конгресӗ те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ырӑ пуҫарусене пурнӑҫа кӗртме пулӑшаҫҫӗ вӗсем. Ӑсчахсем те хӑйсен тӳпине хываҫҫӗ. Чи малтанах Чӑваш наци конгресне ҫак экспедицине хутшӑннӑшӑн тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫавӑн пекех ҫак экспедицисене йӗркелеме Чӑваш Республикинчи ученӑйсем Виталий Петрович Станьял, Георгий Борисович Матвеев пулӑшнипе пуҫарса ятӑмӑр эпир. Тюмень облаҫӗнче чӑнах та чӑваш вырӑнӗсем нумай. Чувашская гора Тобольскра пур, Чӑваш сӑрчӗ тетпӗр-ха ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне вот тӗрлӗрен кӳлӗсем, Тавран кӳлӗ, Тарас кӳлӗ, ҫавсем мӗне пӗлтернине тӗпчеме эпир ученӑйсем патне те пулӑшу ыйтатпӑр. Хамӑр та чӑваш чӗлхине пӗлнипеле ӗнтӗ куҫарма тӑрӑшатпӑр май килнӗ таран. Вӑл мӗн пире экспедицисем пуҫланчӗҫ пирӗн кӑҫал ҫулла. Ҫулла тӑршшӗпех эпир тӗрлӗ районсене ҫӳрерӗмӗр. Уна ирттерме эпир пӗлтӗрех ыйтнӑччӗ Артем Николаевич Зайцев, депутат Тюменской областной думы, Тюмень облаҫӗнчи депутат, чӑваш вӑл, пит маттур чӑваш. Пӗлтӗр ыйтрӑмӑр та пулӑшап терӗ. Вӑл пулӑшап терӗ те эпир ҫуркунне тӑршшӗпеле планӗсене турӑмӑр ӗнтӗ, йӗркелерӗмӗр. Ҫулла тӑршшӗпе халь каятпӑр. Хӗллечченех ҫӳретпӗр-ха халь сивӗ пуличчен. Хальхи вӑхӑтра Тюмень тӑрӑхӗнче 30 000 ытла чӑваш пурӑнать. Ытти халӑхсемпе танлаштарсан шучӗпе вӗсем саккӑрмӗш вырӑнта. Сургут хулинче вара улттӑмӗш шутланаҫҫӗ. Вырсарни шкулӗсем те ӗҫлеҫҫӗ кунта. 25 ҫул каялла пике ушкӑн йӗркеленӗ. Ансамбльте ҫӳреппӗр, ӑҫта ҫитнӗ унта Тюмене те каятпӑр, ытти мӗнсене те, районсене те ҫӳреппӗр ҫавӑн пек. Тюмень чӑвашӗсем хӑйсен ӗҫне ҫамрӑксене те явӑҫтараҫҫӗ. Канаш тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ вара Тюменьте пурӑнакан Наталья Михайлова акӑ хӑйӗн ачисене чӑвашла юрлама вӗрентме май пурришӗн чунтан савӑнать. Ачасем юрлани питӗ интереслӗ илтӗнет. Вӗсем ҫуралнӑранпа вырӑсла анчах калаҫнӑ и чӑваш сӑмахӗсене калама вӗсене йывӑртарах, но вӗсем пӗрех чӑвашла калаҫҫӗ. Ачасем ҫӳрени питӗ лайӑх, эрнере темиҫе раз та ҫӳреҫҫӗ. Хӑш-пӗр регионсенче чӑваш наципе культура автономийӗсем пайланса кайнӑ пулсан, Тюмень тӑрӑхӗнчи хулапа ял тӑрӑхӗсенче йӗркеленӗ чӑваш пӗрлешӗвӗсем тӑван ассоциаципе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Халиччен мӗн тунипе ҫырлахасшӑн мар вӗсем, пархатарлӑ ӗҫе малашне те чун ыйтнипе пурнӑҫласа пыма шантараҫҫӗ. Ҫак утӑм йӑхташӑмӑрсене чӗрӗлӗх вӑйне парса тӑрасса ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Телее, ҫак утӑма тума майсем ҫителӗклӗ. Пӗр вырӑнта чарӑнса тӑмалла мар ҫеҫ, малалла талпӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Зоя Яковлева. Кил-ҫуртра кирлӗ йӳнӗ тавар туянас тесен ӑҫта каймалла? Паллах, Галамарт лавккана. Вӑл ҫак кунсенче Шупашкарта МТВ суту-илӳ центрӗнче пӗрремӗш хутра ӗҫлеме пуҫларӗ. Галамарт лавккара халӑх ирхине 10 сехетрен пуҫласа 22 сехетченех йӳнӗ тавар туянма пултарать. Кунта темӗн те пур. Арҫынсем хуҫалӑх инструменчӗсен тата автотаварсен уйрӑмӗнче хӑйсене кирлине тупса илеҫҫӗ. Кил ӑшшине упракансене чашӑк-тирӗк тата ҫумалли-тасатмалли таварсен уйрӑмӗсем илӗртеҫҫӗ. Черчен пикесене илем таварӗсем хӑйсен енне туртаҫҫӗ. Чи кирли – таварсен хакӗсем ҫыртманни. Шӑллӑм зонтса каларӗ те ӗнтӗ эпир кичен те пӑхатпӑр терӗмӗр, мӗнле хаксам, мӗскер тесе. Чӑнах та хакӗсем йӳнӗ, лайӑх. Магазинче нумай таварсам илме, тем те илме пулать. Эпир хамӑран те лампочка илтӗмӗр те, вон стремянка илтӗмӗр ӗнтӗ халь. Тата химилисем пур ӗнтӗ, пӑхатпӑр малта. Эпӗ питӗ пӗҫерме юрататӑп. Кунта силикон формӑсем питӗ нумай, тӗрлӗ тӗслӗ, хакӗсем те илӗртеҫҫӗ. Эпӗ кунта юнашар пурӑнатӑп та виҫҫӗмӗш хут уже килетӗп кунта. 300 тӑваткал метр лаптӑкра вырнаҫнӑ лавккара кунсерен акци ирттереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кашни эрнере уйрӑм тавара йӳнетеҫҫӗ. Килти хуҫалӑхра кирлӗ япала кӑларакан фабрикӑсемпе тӳрремӗнех ӗҫлени сутлӑхри тавар хакне пӗчӗклетме май парать. Сентресем ҫинче хӗрлӗ хаксем пайтах. Килӗшекен тавара нумай туянсан конкурса хутшӑнма та май пур. При покупке от 500 рублей у нас выдается купон на розыгрыш 14 октября в 7 часов вечера. Купон заполняет нижнюю часть, кидаете туда в коробочку. При себе нужно будет иметь паспорт и чек сохраняете. Тӗп парне – скутер. Унӑн хуҫине ҫак вырсарникун каҫхине 7 сехетре конкурса хутшӑннисен чекӗсене выляттарса палӑртаҫҫӗ. Шӑпах юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Раҫҫейри 200 ытла хулара ӗҫлекен Галамарт лавккана пирӗн республикӑра та савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫаҫҫӗ. Ун умӗн шӑматкун кунта тӗрлӗ конкурс ирттереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.